Web TV, dan nou lemision Ou pa tousel, DRF avek ou. Enn lemision ki nou prezant ou sak merkredi de 10h30 a midi. E depi kelke tan, ou'nn remarke, nou fer li an de parti, dan de vole. E dan la premie parti, nou pe akeyir lavokat Danisha Sonem, e ki nou pou koz lor diskriminasion dont sont victimes les personnes en situation de handicap en particulier, e nou pou osi koz lor le rol de seki zot apel pompeusement Equal Opportunity Commission. E Danisha, bonzour. Bonzour Bhai Abid e bonzour a tou bann dimoun ki pe ekout nou e pe get nou lor bann rezo sosio. Vwala, nou ena osi an atant depi dezane, mo pa kone konbien tan, kan inn gagn 10 an, kan inn gagn plis, le fameux Disability Bill ki pe vini mem, tou dimoun pe promet pe vini, inpe kouma Children's Bill pe atann, inpe kouma Women's Bill ki pe atann, tou bann bill ki pe ankor atann. Bon, nou pa pou al kritik personn, nou nek konstate. Alor, dir mwa enn ti kou, antan ki avokat, ou kolabor egalman avek Global Rainbow, e ena ki bann tip de diskriminasion le pli abitiel, mo kapav dir, le pli recurrent, ki bann personn an sitiasion de andikap, pou rezim li, nou apel li bann personn andikape, e zot sibir dan Moris an 2022, an atandan ki gagn enn Disability Bill inpe pli konpreansiv, inpe pli ki kouver tou. Bon, ena boukou tip de diskriminasion, anfet, ki arive. Tou resaman, pa pli tar ki ver lafin lane dernier, nou ti tann enn madam ki ti dir bann zafer ki pa bizin lor bann personn andikape, e dayer lapolis ti aret li tou. Donk, ena diskriminasion, me ena osi arselman. Ena osi insilt, ena insilt, ena tousala ki rant an ze. An term de diskriminasion, si nou al, par exanp, sou l'Equal Opportunities Act, li bien defini. Ena bann diferan tip de diskriminasion ki kouver anba lalwa. Donk, ena diskriminasion direk. Taler enn ti moman nou kapav gagn lokazion rant dan sa bann term teknik, explik li enn tipe plis. Diskriminasion direk, diskriminasion indirek, diskriminasion kan ou viktimiz enn dimoun, si li al fer enn plint devan lakomision. Me mo kapav dir ou, de par mo lexperyans, donk enn bann premie ka ki nou ti rezoud o nivo de lakomision alepok, hein, an 2013 ou 2014, par rapor a landikap. Donk, ti ena lafiy, Perrine, dayer, sete dan le zourno, e nou ti mem met li dan nou rapor. Donk, lafiy pas so lexame CPE, hein, li ne avek enn andikap fizik, donk li ena bann problem de mobilite. Donk li ne avek. E wi, li ne avek sa. Alor, so mama inn fer boukou demars pou li, donk li resi fer so CPE. Arive so CPE, kan li fini fer so CPE, li pase. Ler so mama al rod lekol segonder pou li, pandan 2 an, so mama res rod lekol pou li, pena enn lekol ki dir zot pou pran li, parski zot dir zot pena fasilite ki bizin pou kapav akomod li. Apre 2 an, li al fer enn loperasion. Apre so loperasion, li kapav marse enn tipe. Donk, me li pa kapav fer bann long distans, me li kapav marse. E la, li repran so lexame CPE. Li pas pli bien sa enn kou la. Me ankor enn fwa, so mama rebite ankor. Touzour enn baryer apre. Pena lekol ki ti pe pran li. E la, lafer a ete refere, inn remont ver nou a lakomision atraver Global Rainbow Foundation. Donk, sete petet zot osi bann premie ka ki zot ti pe gagne, kot ti pe gagn bann sousi. Alor, nou'nn pran le ka, e apre diskision avek le minister, inn resi rezoud le ka. Parski apre enn sertenn moman done, mazinn ou enn zanfan, si 3 an ou pe lite pa lekol, be arive enn sertenn moman done, lafiy inn ariv 15 an. E la, zot refiz li akse a lekol parski li inn ariv 15 an. Zot dir li non, li pa kapav. Enn serk visie. Me se enn serk visie, donk nou ti'nn pran lafer avek le minister e nou ena enn bon denouman, donk finalman, li'nn resi al lekol. Me pou dir ou ki dan bann ka koumsa, li pa ti bizin ariv sa stad la. Si nou pe koz enn pei modern, nou pa bizin ariv enn stad kot enn mama bizin lager pou so zanfan al lekol pandan dezane. Bizin pas par enn organizasion. Li bon, tou nou ena bann institision, me eski nou bizin ariv ziska la? Ziska la. Nou, avan nou vinn lor bann institision sosial, ou plito bann institision kot, kouma Global Rainbow Foundation, mo vinn lor sa fame Equal Opportunity Commission ki'nn kree anba Equal Opportunity Act, mo rapel bien. Eski lalwa la e lakomision ki li finn kree, an term par rapor ek bann personn an sitiasion de andikap ki sibir bann diskriminasion miltip, nou pou vinn enn tipe pli an detay taler. Eski sa Equal Opportunity Commission la, li ena lemwayin, li ena lezefektif, li ena leprerogativ, li ena lalwa permet li fer bann kiksoz, mem si personn pa'nn bizin forseman al fer enn plint, al fer kone, li kapav intervenir, li ena enn larz pouvwar ki lalwa konfer li? Lakomision ena kanmem pa mal de pouvwar. Donk, li ena enn pouvwar ki li kapav fer bann investigasion. Li ena enn pouvwar ki li kapav fer konsiliasion, e li bon sa osi nou explik li enn tipe ki vedir enn konsiliasion, parski parfwa dimoun pa realize ki ete enn konsiliasion. Mo anvi lager ek enn dimoun, ki mo fer? Mo al lakour. Sa nou apel li litigation, savedir sakenn exers so drwa, ou al lakour. Enn mod alternatif trouv enn solision, ou ena diferan, ou kapav negosie, ou kapav fer konsiliasion, oubien ou kapav fer mediasion. Konsiliasion, konsilie, konsilie le de parti. Vwala, ou asiz otour enn latab, ou esey trouv enn solision. Se sa lakonsiliasion. Sa so, donk, enn so travay. Wi, donk nou, antan ke manm de lakomision, nou ete de konsiliater osi. Savedir, si nou ena de parti, par exanp, dan sa ka la, si mo ena enn zanfan ki pe bizin al lekol, pa pe kapav akoz enn sitiasion de andikap, li enn parti a lafer, le minister, se enn lot parti, lekol, e la, nou, nou rant omilie e nou ena enn rol bien aktif a zwe antan ke konsiliater, parski ou kapav propoz enn solision ki bann parti kapav adopte. Donk, li kanmem, li pa mediasion. Mediasion, lapersonn, sa dimoun ki omilie la, li pena sa pouvwar la, li. Li bizin les bann parti deside. Par kont, enn konsiliater, li kapav. Intermedier la, vwala. Li a ki to pe dir, ki lot la la pe dir. Par kont, lakonsiliasion, ou kapav. Sa, donk, mo kapav dir, konsilie le de pwin de vi, kouma dir. Se sa le bi, an fet, se trouv enn solision. Parski, e mwa, mo trouve se enn bon zafer ki le lezislater inn amene, parski kan ou get bann ka de diskriminasion, bien souvan, seki nou pa realize, efektivman, ou kapav ena dimoun, kan li get ou, li anvi fer enn diskriminasion ar ou, hein. Donk, li get ou, li trouv ou andikape, li pa kontan. Li pa kontan dimoun andikape. Oubien li pa kontan enn dimoun, parski nou pena zis landikap sou Equal Opportunities Act, ena lakast, ena krwayans ou relizion, tousala antre ladan. Me la, nou pe koz an partikilie, la, nou pe koz an partikilie. Donk, parfwa, ena dimoun de movez fwa, li anvi fer enn diskriminasion ar ou, me bien defwa, se seki nou apel unconscious bias. Savedir, enn dimoun, de manier inkonsian, petet, ena bann prezize. Me sa, ou pa kapav sanze, pini dimoun, li pa pou sanze sa. Pena lalwa ki kapav sanz sa. Sa, se enn mantalite, li enn kiltir. Se tou enn travay. Se tou enn travay de fon ki nou pou bizin fer. Tiamankou, san ki mo pwint di dwa ki ke se swa, hein, e mwa, mo ti enn personelman tre kontan kan inn vot enn lalwa lor Equal Opportunity Act e apre inn kree lakomision. Me ou kone, dan Moris, telman bann institision ki piblik, kouma dir, bann institision piblik, pa prive, telman, kouma dir, dimoun get li dan enn regar inpe negatif, e ki boukou dimoun, depi yer, kan nou'nn koumans kone, depi avantier plito, mo'nn demann inpe bann dimoun, se inpe mo metod travay. Me kouma dir, dimoun pa fer konfians a bann institision, ikonpri lakomision, seki nou apel Equal Opportunity Commission. E eski zot konsian a linteryer de lakomision ki ena sa, zot pa an tor la, ena, kouma dir, dimoun ena enn persepsion ki tousala perdi letan. Bon, deza, les mo souligne ki mo pa lakomision mintnan. Donk, mo ti a lakomision de 2012 a 2014, apre, mo kite, mo nepli laba. Donk, me touzour, kouma dir, mo pe dir ou, kouma enn ansien manm. Me, kouma enn ansien manm, deza, li bon kone ki nou ti bann premie manm. Parski lakomision, kan met dibout, se noumem premie, donk ti ena Brian Glover, ti ena mo de kamarad Chamie avek Rajeshwar Bhowon. Donk, toutakou, kan ti'nn met lakomision an 2012, nou ena enn foule de ka. Parski imazinn ou, pandan dezane, dezane, dimoun inn panse zot viktim de diskriminasion, pa ti ena plas pou zot ale. Donk, kan inn ena lakomision, nou ena boukou ka ki'nn refoul ver nou, me inn pran nou, o fil di tan, pandan dezan, nou'nn explik dimoun, ala, ena bann ka kot li aplike, ena bann ka kot li pa aplike. Biensir, parski dimoun panse li aplik dan plizier ka, e nou ena enn sertenn manda. Odela de sa manda la, par exanp, lakomision pa kapav pran bann ka ki'nn fini gagn 1 an. Me sa, se enn konsiantizasion ki bizin. Ena enn dele dan 1 an. Sa, se pa lafot de lakomision, se lalwa la ki koumsa. Apartir ki ena enn akt de diskriminasion arive, ou ena 1 an pou file ou konplint. Setadir, si li fer li apre 1 an, li, non, li laps, kouma dir. Li fini laps, ou pa kapav pran lafer. Donk, mo rapel kan nou ti an komision, nou ti gagn bann ka ki dimoun ti pe vini apre 3 an, 4 an e mem avan. Me nou bizin get sa dernie akt de diskriminasion la. Donk, sa se enn zafer. Me par kont, seki, efektivman, seki mo osi mo'nn tande, hein, parski mo pa ti Moris osi enn bon bout letan. Me, a se ki pare, lakomision, azordi, li kanmem ase silansie. Donk, mwa, mo kapav dir ou par rapor a, ena dimoun inpe tro silansie. Mwa, mo kapav dir ou, a lepok, donk, mo kapav koz pou mwa, kouma nou, nou ti pe fer li o nivo de lakomision, nou ti bien sir lemedia, nou ti pe kominike boukou, e ti ena enn rezon ki fer nou ti pe fer li, parski ti ena boukou latant lor nou. Bizin reponn a bann kestion bann dimoun. Exak. E osi, lot paramet, parski dan lalwa, dir nou ki nou bizin raise awareness lor ladiskriminasion, legalite de sans, lameritokrasi. Seki fer ki mwa mem, par exanp, tou le semenn, mo ti pe al dan kab. Tou le semenn, mo ti pe al dan sant sosial, mo ti pe al dan women's centers, mo ti pe al dan youth centers. Donk, e nou ti pe al o nivo bann konpagni, le chairperson ti pe fer li. Donk, nou'nn al atraver Moris pandan dezan, nou'nn tous boukou dimoun. E efektivman, atraver, be, si ou rapel, taler la, mo ti pe dir ou, Bay Habib, mo ti intervenir dan ou lemision. Nou ti fer enn emision, si pa tronpe, de 1 er tan, kot ou ti akeyir bann dimoun, tousala lor plato, bann la ti kapav poz kestion, kot nou ti pe explike. Mo panse sa, aster la, mo pa trouv li. Enn deziem kiksoz ki, bon, par laswit, mo'nn ale dan komision, mwa osi, biensir, kouma avokat, e sa se mo bann obzervasion ki mo'nn trouve. Ou kone lakonsiliasion, kouma mo'nn explik ou taler la, bizin amenn dimoun otour enn latab. Or, seki mo trouve zordi, fason ki lakomision opere, e mo pa konn lerezon deryer, bon, petet ena bann rezon, me zordi kan ou rant dan Equal Opportunities Commission, li koumadir ou dan lakour. Donk, ena enn bench devan, kot bann komiser asize, ena, li separe an de, koumadir akize, koumadir defendant, defendant, exactement. Donk, fransman, pou mwa, li pa se sa sistem la. Parski konsiliasion pa kapav fer kouma dan lakour. Se rezon ki fer, se rezon ki fer konsiliasion, se konsiliasion. Se pa enn zafer ki pas dan lakour. Donk, ena boukou de soz a vwar dan lasikolozi mem. Nou pa kapav krwar nou pou amenn sanzman kan nou pa le sanz lamanier de fer. Misie la ou madam la pe rant dan enn plas kot li krwar li dan lakour. E li fini brake ankor plis. Be, mo panse sa dimoun, par exanp, si ant lanplwayer ek lanplwaye, kan lanplwayer pe vini, si ou pe fini, koumadir, met li dan enn sitiasion dafron avek lanplwaye, eski ena enn motif la, ena enn motivasion pou li al trouv enn solision? Taler la, ou ti pe dir mwa ki, dapre lalwa, Equal Opportunity Act, le deli, mo dir li le deli, seki reprose, li bizin inn ariv pa plis ki 1 an. Savedir, dan enn dele 1 an, ou kapav, laviktim, ant gime, li kapav al fer lapel a, rekour a Equal Opportunity Commission. Ou dir mwa sa, zot fer konsiliasion, zot al fer zot bann lanket, zot al gete, zot kapav pran enn pozision, zot kapav mem donn enn zar de ruling, koumadir, zot dir, sa koumsa, sa koumsa. Me dan zot ka, par exanp, dan ka de Equal Opportunity Commission, eski pena enn long dele, li pa pran boukou letan finalman, plis ki sa 1 an ki ou dir mwa mo bizin? Wi, wi, ena bann ka kot inn pran, mem alepok, ena bann ka ki'nn dir lontan, kifer, parski ena bann ka kot ena plizier parti evoke. Donk, ou kapav ena enn minister, oubien ou kapav ena diferan parti, mem avek le prive, li kapav diferan parti. Bon, pli ou ena bann parti ki inplike, plis li kapav pran ou letan. Me selman, e lakonsiliasion osi voudre dir ki ou kone, premie fwa ki ou met dimoun la asize, li kav pa anvi konsilie, me apre 3 mwa, ou redir li, bon, la, li enn tipe pli willing. Donk, efektivman, li pran letan, me selman, mo panse ki li pa sipoze pran plis letan ki bizin. Donk, a enn serten moman, li pa pran plis letan ki ou donn mwa 1 an. Wi, wi, wi. Wi, efektivman. Ou pran 2 an. Donk, ena kanmem. Me la, li pa, ena enn mismatch, kouma dir. Exakteman. E mo retourn lor bann form de diskriminasion. Nou pa pe koz forseman bann insilt, bann regar ki sorti dan fon nou mantalite, e ou pou rapel, petet ou ankor zenn, me selman ou pou rapel, ou al demande, ou pou trouve ki a enn serten moman a Moris, si ou ena enn personn andikape dan ou fami, zot ti pe mem kasiet sa dimoun la, met li dan grenie, kouma bann la dir, wi, mo'nn tande sa. Parski zot ti pe dir ki se enn malediksion de Die, e li ti fer onte. E sa ti enn zafer nou met li enn kote, nou kapav vinn brievman lor la. Mo problem, se ki an term de diskriminasion, pwiske nou pe koz le rol de l'Equal Opportunity Commission, ou'nn siez ladan pandan 4 an, 5 an, e ki bann tip, ki bann form de diskriminasion ki, de manier zeneral, par ou lexperyans personel, kan ou zwenn bann dimoun ki ou al defann, ki ou al reprezante plito, kel form de diskriminasion ki, mo retourn lor la ankor enn kou, ki, kouma dir, ou pli trouv li, ou pli gagn li, ou pli santi ki la ena enn problem? Kel tip, kouma dir, ki form li pran, set diskriminasion ki Equal Opportunity Commission, enn so bann tas, se eliminn sa bann diskriminasion la? Donk, enn, kouma mo dir osi, o nivo lekol. Deziem, si nou kapav dir, milie kot ou pou trouv boukou de diskriminasion, e sa, dan lavi de toulezour, anfet, e si ou koz ek bann dimoun ki soufer enn andikap, zot kapav dir ou sa, se dan le milie di travay. Donk, le nonb de personn ki apply pou enn travay e ki pa gagne, malgre ki zot ena kalifikasion, zis parski zot ena enn problem de mobilite, me ou pou al trouve, ena boukou dimoun ki dan sa ka la. Ena boukou defwa ki arive, mwa, mo'nn mem rankont bann dimoun ki'nn dir mwa ki zot fer interview tou, ek apre, kan zot revel zot mem, parfwa par maladres, me parfwa parski zot anvi dir tou kour, par onette, ki zot ena enn problem, enn sousi de andikap, apre zot gagn repons ki dir zot non. Donk la, nou pa kone si efektivman akoz so problem de andikap mem ki li pa'nn gagn travay la, me si dimoun la, li pe konpar li ek lezot, li panse ki li ena mem kalifikasion, petet pa lexperyans, parski li pa'nn kapav travay zame, me la, definitivman, dan so latet, ena enn dout ki petet se lakoz mo'nn dir li ki potansielman mo ena enn sitiasion de andikap. Donk la, se enn lot milie kot ou pou trouv pa mal de diskriminasion. Zisteman, nou ena a Moris bann lalwa ki obliz bann antrepriz pran tan poursan de zot workforce, et cetera. Nou met sa enn kote pou lemoman. Me nou ena osi enn institision, ankor enn, ki apel Professional Training of Disabled Persons, setadir zot get li, zot get so tip de andikap, keski et andikapan pou li e ki manier kapav train li, ki sa andikap ki li ena la, li pa al to that extent andikap li, e li kapav mem gagn enn form dotonomi ase avanse. Me sa osi, paret ki li lor papie, me boukou dimoun inn dir mwa, dan mo karyer zournalis, mo'nn fer boukou lemision lor bann personn andikape. Me zot dir mwa, wi, me lalwa la ena, me kote, kote? Ba, Yapi, se exakteman le problem, anfet. Avek sa problem la, ou rant dan enn sik visie. Dan vreman enn serk visie. Dan ki sans? Alor, sa dimoun ki port enn andikap la, si depi lekol, li pa'nn kapav swiv so, li pa'nn kapav fer so parkour skoler kouma bizin, seki ve dir li deza alaryer la konpare ek so bann kamarad. Li deza pe lag behind, ok? Donk, a sak fwa, li pe bizin ratrape li. Donk, mem o nivo kot li'nn ariv ler pou li rant travay, li pe ankor pe ratrape mem. Mem si mo met, mo dir koumsa bann anplwayer bizin, bann sa ki ena plis ki 35 anplwaye, zot bizin ena 3 poursan, retenir 3 poursan bann personn ki andikape, et cetera. Bien bon. Me aster sa anplwayer la, nou pe met enn burden si lor li, pou al rode kot ena bann dimoun ki kapav satisfer sa kriter la. Donk, ena enn gap la ki nou pa pe trouve, sa gap la, se sa mo panse kot nou pa pe get li kouma bizin parfwa. Donk, nou pe dir, wi, bann personn andikape, petet zot pe gagn mwins sans, pa petet, zot ena, zot pe gagn mwins sans pou rant dan enn travay, me ena enn gro problem deryer ki nou pa gete, se o nivo ledikasion, se la ki bizin rezoud le problem. Pa kan inn ariv o nivo de ledikasion, parski si nou pa'nn swiv li dan so parkour skoler, definitivman, li pou res ratrape toultan. Zisteman, kan linn fini, tan bien ke mal, linn fer so zefor, linn al so kolez ziska enn serten nivo, e mintnan linn ariv, linn koumans gagn bann koudme, bann ONG, et cetera. Linn devlop seki nou apel lotonomi, e se pou koumsa ki nou mezir progre de enn personn an sitiasion de andikap, se ki kantite lotonomi. Lotonomi, lindepandans. Donk, linn apply e pou gagn travay, linn gagne. E la, lalwa la, sertin dimoun dir mwa ou koriz mwa, mo pa kone, li pa aplik dan sekter piblik, sa lalwa la. Non. E li pa, me la, ena enn form de diskriminasion inkrwayab. Dan sekter piblik, li pa aplik ditou. Or, bann minister, kantite minister ki ena, kantite departman ou paraetatik ki tom sou laresponsabilite de bann minister. Mo pa pe koz konpagni kouma Air Mauritius, kouma Mauritius Telecom, mo pe koz bann organizasion ki tom direkteman sou latitel direk di minister. E, be, sa osi, se enn form de diskriminasion at the end of the day. Wi, efektivman. Donk, kouma mo pe dir ou, se enn reform dan le sistem ki nou pe bizin. Li koumadir nou pe rod pran problem bout par bout, e sa ramenn mwa a Disability Bill, parski, bon, Children Act, nou pou vinn lor Disability Bill la. Mo pe vinn lor la kifer, parski mo'nn trouv ena bann, mem bann minis ki'nn dir, kan inn demande, be kifer lalwa la pe pran otan letan. Donk, a enn serten moman done, nou'nn tann mem bann minis dir ki pou bizin amann lakonstitision avan. Me amann lakonstitision. Me si nou ti ena pou amann lakonstitision avan nou amenn Equal Opportunities Act, nou pa ti pou mem ena Equal Opportunities Act zordi. Ou realize ki dan konstitision, dan seksion 3, e nou ena seksion 16 osi ki koz de diskriminasion, ena zis enn serten nomb de grounds of discrimination ki nou ena depi lindepandans. Ok? Me ou ena bann lalwa. Equal Opportunities Act inn elarzi sa, nou ena 13 grounds zordi. Si ou get grounds of discrimination sou Workers' Rights Act, li parey. Ena boukou de grounds of discrimination. Aster mo pa kapav dir mo pa pou amenn enn lalwa, tan ki mo pa amann konstitision, kan nou kone ki amannman konstitision pran plis letan. Donk, pou mwa, se zis enn delaying tactic. Kan nanye, si nou servi mem argiman, mem Equal Opportunities Act pa ti pou la zordi. Ena osi enn fenomenn ki mo'nn konstate personelman, e antan ki zournalis, nou osi nou gagn boukou bann ka, e nou al investigate, hein, nou pa pran pou larzan kontan seki dimoun dir. Ena osi kan ena kriz ekonomik, kan pe bizin fer konpresion de personel, redwir personel, mo pa pe koz Covid selman la, mo dir de manier zeneral, premie ki gagn met deor, kouma dir, premie ki gagn viktimize, si mo kapav dir, se bann personn andikape. Sa osi, se enn form de diskriminasion. E li pa sipoze, li vinn enn, teknikman parlan, li enn diskriminasion sou lalwa. Parski mo pa kapav target enn sertenn kategori dimoun pou mo met deor. Exakteman. Donk sa, definitivman, li enn diskriminasion, definitivman. Si sa, se enn kiksoz ki ou'nn trouve pe arive ou ki ou'nn tande, definitivman, se enn ka de diskriminasion, li pa sipoze koumsa. Mo ena enn kestion ki toultan mo poz mo bann invite ziris. Moris, kikenn inn dir mwa, pa enn Morisien, kikenn inn dir mwa, ki nou ena boukou lalwa dan Moris, nou. Nou ena boukou organism pou sustain sa bann lalwa la, ou plito pou fer aplik sa bann lalwa la. Me le problem ki bien souvan pa aplike bann lalwa la kouma bizin, enn. Me pou kifer nou pe demann enn lot lalwa, il est vrai, fully comprehensive, bien holistik, kouma sertin minis ti pou dir, me eski nou pa pou ariv nou dan mem sitiasion avek enn disability bill bien korek, bien zoli, bien ankourazan, e ki li pa aplike? Ou kone, li parey kouma parfwa mo abitie dir, ou met bel, bel batiman, zoli, zoli batiman partou, me si ou pa train ou bann dimoun ki pou travay alinteryer de sa batiman la, li parey kouma dan lopital, li parey partou, hein. Ou kapav ena zoli batiman, zoli lekipman, si ou pa train ou medsin pou servi lekipman la, be li pou kas partou, hein, ou pou end up, kouma dir, pa'nn trouv solision mem. Donk, li parey avek bann lalwa. Donk, li vre ou kapav ena enn lalwa, me pou ou kapav inplemant lalwa la, fode enn, ou bann institision pe travay bien, ek deziem, fode ena dimoun ki kalifie, ki ena lexperyans, ki pe kapav zer sa bann institision la pou kapav trouv bann solision. Ok? Donk, se sa inportan. Me selman, mo pa pou al ziska al dir ki non, nou pa bizin amenn sa bann lalwa la, parski mwa, mo pe dir osi, hein, mo pe zis poz lakestion. Lasolision, se ki nou bizin fer sir ki nou bann institision travay, e ki bann dimoun ki dan sa bann institision la pran zot responsabilite, asim zot responsabilite e deliver. E bizin, kouma dir, ena seki Angle apel accountability, sa kiltir accountability la bizin la. Sa kiltir accountability, kouma latransparans. Nou bien bizin ki bann institision piblik, par exanp, mem l'Equal Opportunities Commission, bizin rann kont. Bizin rann kont, parski tou sa bann institision la ena enn bidze, donk, komie ka zot gete, ki dimoun ki zot target, dan komie ka inn resi trouv konsiliasion, komie ka pa'nn resi trouv solision, e li bon kone ki ena Equal Opportunities Commission, me apre ena Equal Opportunities Tribunal. Donk, si enn ka, si enn ka pa'nn resi rezoud o nivo de lakomision, donk pa'nn resi trouv enn konsiliasion, me lakomision panse ki ena diskriminasion. Donk, bizin al tribinal. Lakomision fer enn rapor e li refer lafer avek konsantman sa dimoun ki'nn refer lafer lakomision la. Lerla lakomision, li, li pran sa, li met sa devan tribinal. Alor, li bon kone osi ki devan tribinal osi finn ena enn desizion ki finn done an 2017. Lafer remont a 2014, me ti al Lakour Siprem, retourn devan tribinal an 2017 par rapor a landikap. Donk sa, sete lasitiasion d'enn madam ki, an konpagni de so lafami, inn rod rant dan enn diskotek. Dan enn diskotek. Dan enn diskotek. Kan li ariv devan laport diskotek, les so fami rantre, pa les li rantre. Zot dir li non, parski li lor fotey roulan, zot dir li, li pa pou kapav rantre, parski batiman la pa'nn fer dan enn fason pou akomod enn dimoun ki lor fotey roulan. E madam la, kan li vinn lakomision, li dir, me mo'nn deza al laba. Dan lepase, ti ena temwin tou. Donk, kan lakomision fer so investigation, be li trouve pa pena enn rezon det ki fer zot pa'nn les li rantre, kan dan lepase li ti deza rantre. Akoz so andikap. Akoz so andikap. Bon, anba lalwa, Equal Opportunities Act dir ou ena bann defans. Donk, ena bann defans ki enn dimoun ki akize de diskriminasion, li kapav souleve. Par exanp, si ou pa'nn donn akse enn dimoun a sertin loko, sa dimoun la, li kapav souleve enn defans ki sa batiman la, sa loko la, sa lokal la, li pa'nn fer dan enn manier, li pa'nn fer provizion pou, provizion pou akomod enn dimoun ki ena enn personn andikape, me pa ke. Deziem kondision, se li bizin vinn montre ki li pa kapav amann sa striktir la, parski li enn difikilte enorm pou li, sirtou an term de kou finansie, oubien bann lezot sirkonstans ki pa permet li amann sa striktir la. Donk, ou bizin satisfer sa de kriter la. E le tribinal, dan sa ka la, inn trouve ki sa bann kondision la pa'nn satisfer e ki ena diskriminasion kont ladam e inn donn li enn konpansasion de 50 000 roupi. Wi, e donk, vwala. Sa, se pou dir ou ki lalwa, li inportan ki li la, parski ena boukou de ka. Wi, efektivman. Me ena osi ki lakiltir, lamantalite bien bizin sanze. Parski ou dir ou bien osi, mo revinn lor la, si mo ena enn dimoun ki limem li pa train, li pena laformasion rekiz pou li idantifie bann sitiasion de diskriminasion. Li kapav ena konesans legal, me li pena konesans legal par rapor spesifikman a ladiskriminasion. Li bien posib ki mo kapav ena lalwa tou, me li pou interpret li lot manier, hein? Kan nou koz kiltir e mantalite, taler la nou ti pe dir kouma il y a trentaine, quarantaine d'années, mo pa kapav sitie exakteman kel dat, et cetera. E dimoun ti ena enn regar tre, tre negatif anver bann personn an sitiasion de andikap, anver le paran de enn personn andikape. Zot ti pe mem dir ki, kouma dir, to pe pey enn pese, se enn malediksion divinn, anfin, tout enn seri bann zafer. E nou bizin rekonet ki kanmem lasitiasion inn sanze e ki dan boukou de ka, se bann paran bann personn an sitiasion de andikap ki zot mem inn lans bann ONG, ki li otism, ki li ot. E mo kestion, e le travay par rapor ek bann personn an sitiasion de andikap, Leta, li ena so bann institision, li ena so bann organism, e li ena so bann organizasion paraetatik, ki tom direkteman sou titel de enn minister, nou ena Sekirite Sosial, nou ena plizier minister, e mem ki, e Leta, li gro, li. Apre, nou ena bann ONG, bann tipti ONG, tre tipti. Nou ena bann ONG ki mo apel tre lokal, ena bann ONG ki mo apel li rezional, li kouver enn distrik, par exanp, e ena bann ki ena reyonnman nasional. Ou, antan ki ziris, ki travay avek bann personn andikape, souvan ou al reprezant zot, et cetera. Ou panse ki Leta, ki a le finans, piske li pran 15 poursan income tax ar mwa ek ou, plis li pran 15 poursan income tax, TVA ar mwa ek ou, san kont bann lezot kas ki li pran, lor lesans, lor lot, et cetera. Ou panse ki ena ase defor an term ded finansier, soutien finansie e materyel par rapor a bann ONG, parski boukou ONG plegn seki zot apel sa CSR Foundation, ki 75 poursan larzan CSR, li, li zere, 25 poursan li les dan lame bann lantrepriz. Ki ou panse, ou? Deza sa, mwa, pou mwa, se pa enn bonn lide, parski mwa, mo krwar nou ti bizin les bann konpagni gete kouma zot pou zer sa, e bann konpagni ti pe fer li bien. Donk, met sa dan lame Leta, ki deza pou limem, li pa pe kapav gete. Wi, ena boukou de, ena boukou de birokrasi, boukou de birokrasi, me boukou de loopholes osi, an term kouma Leta limem, li zer, kouma dir Leta, hein, mo pe dir le gouvernman, bann institision gouvernmantal mem ki bien mal zere. Ou trouve bann rapor, et cetera. Donk, aster ou donn li ankor enn additional responsibility. E mwa, mo'nn tann pa mal d'ONG ki dir ki zot santi zot viktim parski enn gagne, lot pa gagne, zot pa kone ki fer. E boukou dimoun konplent, hein. Zot pa kone ki fer. Mo kone, mwa, ena ONG pe al ferm zot bann aktivite parski CSR money nepli gagne. Exactement. E kan ou les li ouver, savedir enn ONG, mem si li pe al get enn konpagni, lakonpagni trouve ki li kapav pe fer enn travay korek. Fer an mem tan. Parski pa bliye, Bhai Habib, ki zordi, nou ena seki nou apel ESG, Environment Social Governance, ki boukou bann konpagni pe aplik li dan corporate, hein. Mem bann konpagni ki dan finans, pe inport zot organizasion e dan ki domenn zot ete, ESG partou azordi, ou trouv ladiversite e linklizion, li enn pilie dan diferan sekter. Donk, si nou les sa bann konpagni, mo garanti ou, bann konpagni, zot mem, zot pou trouv lemwayin pou vinn an ed a bann ONG, e an mem tan, parski boukou konpagni, e mo kapav dir ou sa parski mo travay pa mal avek bann konpagni osi, boukou bann konpagni zordi realize ki, anfet, se pa ki zot pe vinn an ed a bann ONG, me pou zot, se osi talent acquisition. Donk, seki bann konpagni pe oule zordi, zot realize ki diversite inportan osin enn konpagni. Zordi, avek rezo sosio, bon, tou dimoun trouve ki pe pase a linternasional. Bann gran, gran konpagni kouma Microsoft zordi, par exanp, kouma zot pou fer pou inklir bann personn andikape? Ena bann sertenn ka, dan bann domenn teknik, kot zot nepli mem fer interview. Kifer zot realize ki bann dimoun otis pa kapav asize dan enn interview kouma enn lot dimoun. Donk, ki zot fer, zot trouv enn nouvo metod, kot sa dimoun ki otis la, li pa bizin vinn asize dan enn interview, li montre ou so bann kapasite intelektiel dan enn lot manier, dan enn lot manier, dan so prop fason, e la, ou pe fer sir ki sa dimoun otis la, so otis pa vinn enn andikap, pa lakoz sa ki li pa kapav rant dan travay. Li ena bann zafer ki ena bann atou, plis ki bann lezot dimoun. Donk, okontrer, olie ki Leta fer sa, kot, kouma dir, rod retourn tou ver Leta e Leta mem bizin get tou, ti kapav donn bann tax incentives, bann konpagni, over and above. 30%, li gagn derogasion, si zot pe resi fer par rapor a ladiversite, linklizion de personn andikape, ala, ena bann tax incentives pou zot. Wi, e avan nou termine, mo ena de kestion rapid. Enn, se zisteman, enn dimoun ki inn ne avek enn andikap, li born, li pa acquired. Donk, li pa travay. Li pa travay, li. E li pa kapav travay. E li pa'nn resi, malgre demars, li pa'nn resi, ale right. Kan sa misie la ou sa madam la, li gagn 60 an, zot kapav, pa zot kapav, li aret gagn so pansion dinvalidite, li gagn inikman pansion vieyes. Or, li paret ki se enn form de diskriminasion selon boukou dimoun, parski li zame li'nn travay, zame li'nn kontribie dan okenn NPF, NEF, whatever, e li retrouv li inikman ek sa pansion de vieyes. Eski li pa egalman enn form de diskriminasion? Sa li pa fer sans ditou, parski enn dimoun ki dan enn sitiasion andikap, dabor get so bann depans. Wi, so depans plis, nou al de manier rasionel. Nou pa bizin al fer bann gran, gran analiz pou nou trouv so repons. Enn dimoun ki an sitiasion de andikap, forseman, li ena bann depans ki enn dimoun normal pena, ki pena sa sitiasion de andikap la pena. Bon, ena dimoun, li bizin, mem pou so mobilite mem, donk li bizin so wheelchair. Zordi, mo kone ki GRF fer enn travay enorm, formidab, me imazinn ou le nomb de personn ki bizin trouv lemwayin zot mem. Ena dimoun ki, akoz so andikap, li bizin kouch, par exanp. Donk, ou tir sa, ou donn li zis lot la la. Me sa lot pansion zeneral la, tou dimoun pe gagn li. Donk, pena rezon ki fer nou bizin, ki ti pe travay, li gagn lot pansion, li pou gagn li. Mwa, mo trouv sa se enn mantalite, koumadir, pe konte komie pou donn enn dimoun. Dan enn leta, dan enn sosiete kot nou dir noumem ki nou progresif, nou bizin kapav, ou ena enn diferans ant legalite avek lekite. Exakteman. Nou koz legalite boukou. Me selman, pou nou kapav trouv bann solision pou bann personn an sitiasion de andikap, se lekite ki nou pe bizin amene, pa legalite. Nou pou bizin realize antan ki enn sosiete ki nou pou bizin fer plis ki seki nou pe fer, nou pou bizin, koumadir, dan enn sertenn manier, fer bann aksion pozitif, ki kitfwa paret diskriminatwar par rapor a bann dimoun ki pena enn sitiasion de andikap, me se sa lekite. Mo pou bizin fer plis, donn enn tipe plis pou bann dimoun ki mo pe trouve ena enn sitiasion pli difisil. Se sa enn sosiete progresif. Nou terminn lemision avek la première partie de l'émission, parski dan segonn parti, nou ena enn mama de enn anfan de 6 an. Lanfan est autiste. Li pou rakont nou, li, kouma li viv avek enn zanfan otis de 6 an. Mo'nn koz ou otis taler la, bon, pa ti kone ena lanfan pe vini, wi. Nou ti pe koz mantalite, nou ti pe koz kiltir, nou ti pe koz mantalite, nou persepsion di mond. Me ki nou bizin fer dapre ou? La, mo pa pe koz avek la ziris, mo pe koz avek la sitwayenn. Me ki nou bizin fer, kot nou bizin koumanse pou ki nou kontribie pou sanz lamantalite ki enn prosesis lan, li vre, me li pa kapav vinn par li. Ki ou panse nou bizin fer, kot nou bizin koumanse, e ki nou bizin fer dan le domenn edikatif, dan le domenn o sein de la fami, et cetera? Donk, sanzman la, li pou koumanse dan lakaz. Deza, toultan mo dir sa, si nou anvi viv dan enn sosiete ki pli inklizif, fode pa ki, koumadir, zis dimoun ki an sitiasion dandikap la ki pe bizin lev lavwa. Li bizin ki lezot dimoun partner ar li, mem enn dimoun ki pena enn sitiasion dandikap, li bizin lev so lavwa pli for pou ki sa lot dimoun la so lavwa tande. Donk, se enn travay de kominote ki nou bizin fer. Mintnan, li koumans ek lafami. Setadir, mem mwa, par exanp, si mo pena, mo ena lasans, mo pena personn ki an sitiasion dandikap mobil, ki ena mobilite, problem mobilite, par exanp, dan lafami, me mo bizin fer sir ki mo fer enn ledikasion o sein de ma fami, ki mo dir zot ki si zot trouv, par exanp, bann zafer bien sinp, hein, si to trouv enn zanfan, par exanp, sak paran, si li dir so zanfan, si to trouv enn zanfan ki ena enn andikap, to bizin pa riye. Edikasion de baz, sa. To bizin pa takinn li, to bizin pa bouli li, okontrer, to bizin ed li. Mo panse antan, e la mo koz antan ki enn paran, hein, si sak paran fer sa ti bout travay la, deza nou pe kree, dan lakaz dabor. Nou pe amenn, dan lakaz dabor, pa lekol ki pou fer sa pou nou. Sa se le valer ki nou, antan ki paran, nou bizin montre nou zanfan. Me deza la ki nou pe fer, nou pe fer sir ki lot zenerasion la pe vinn enn zenerasion, e mwa, mo pa dakor ditou kan nou dir nou toleran. Ou toleran, ou kone kouma i ete sa, kouma dir, mo ena enn ros dan mo lipie. Seki li pa bon, ou toler li. Mo ena enn ros dan mo lipie, mo pa kontan li, me mo dir, ayo, mo pa kapav fer nanye la, mo gard li. Ou ena rezon. Seki nou pe bizin, se lakseptasion. Nou bizin ki bann zenerasion ki vini, zot ena lakseptasion dan zot, e ki zot kapav aksepte lot kouma dimoun la ete, san prezize. Aksepte ladiferans, kouma nou dir. Aksepte ladiferans, san prezize. Sa se a enn nivo ki nou kapav fer dan nou lavi de toulezour, ki nou pa bizin atann lezot dimoun fer sa. Deziem, li pou vinn o nivo bann lekol osi. Donk, o nivo bann lekol, li responsabilite bann profeser, li responsabilite sak dimoun ki dan sa lakour lekol la, pa zis so headmaster, so profeser, me ninport ki pe travay dan sa lekol la. Non-teaching staff tou. Si zot trouv bann sitiasion kot bann zanfan pe et bully dan lekol, akoz zot andikap, e la mo pa dir zis akoz enn andikap ki ou pe trouve, parfwa enn andikap ki ou pa trouve. Wi, ena bann andikap invizib osi, wi. Enn zanfan ki kapav fer enn kriz epilepsi, enn zanfan ki otism, ki ena otism. Donk, li vinn responsabilite sakenn pou li ouver so lizie bien gran, e kan li trouv enn inzistis, li pa les sa pase. A ot nivo ki nou bizin fer li, se o nivo bann ONG, biensir. Donk, ONG, me biensir, mo konpran ki boukou ONG ena enn problem de finans zordi. Donk, li pou vinn enn travay partenarya ant le gouvernman, bann ONG e sekter prive. Nou pou bizin sa sinerzi la ant sa trwa parti la pou ki nou kapav trouv bann solision ki dirab, hein, ki sustainable. Kot nou pa trouve ki zordi enn ONG li ouver, li anvi servi lasosiete, me apre 2 an, li pe bizin ferm so laport parski li pena kas. Li ferme, mo konn bann ka, hein, mo konn bann ka. Oubien ou trouv enn ONG ki dir, "Oh, mwa, mo bien anvi al ver lapopilasion, al fer awareness, mo anvi al koz ar dimoun dan CAB, mo anvi al zwenn dimoun, me mo pa kapav fer li parski mo pa kapav pey dimoun pou al fer sa." Exakt. E ou pa kapav krwar ki tou pou mars lor volontarya tou zordi, parski tou dimoun pe bizin viv. Donk, li pou vinn enn, a se nivo la, ena enn gro travay a fer. E biensir, mo revinn lor la, nou pou bizin reget nou bann lalwa. Parski mem Equal Opportunities Act zordi, avek le rekil, mo kapav dir, wi, ena boukou zafer ki bizin sanze la, dan sa lalwa la. Li kapav reponn a sa bann problem. Pou kapav reponn a sa bann latant modern la. Par exanp, mo donn ou enn lexanp, hein, sa paran ki mo dir mwa pou vini la. Sa paran la mem, li kapav vinn viktim de diskriminasion. Li vinn viktim par asosiasion. Setadir, lakoz so zanfan ena otism, li osi li vinn viktim. Sa bann tip de diskriminasion la pa kouver anba nou lalwa zordi. Donk, li posib ki kan li al dir, "Mwa, mo enn viktim de diskriminasion," personn pa tann li, bann la dir li, "Non, pena dan lalwa sa, ou zanfan kapav viktim, pa ou." Donk, inn ler pou nou reget nou bann lalwa, pou gete ki bann tip de diskriminasion ki nou bizin azoute ladan, ki pa ladan pou linstan. Arselman. Inn ler pou nou met li, arselman, si ou pe arsel enn dimoun, dan lalwa Equal Opportunities Act, ena sexual harassment. Me harassment, li pa zis sexual. Non, non, biensir. Avek sexual nature, ena diferan tip. Donk, si enn dimoun ou pe arsel li, zis lakoz, par exanp, ou kapav krwar li pa pe fer so travay bien, me ler gete li pa pe trouve. Gradielman, ena dimoun li kapav ne li pa trouve, me ena dimoun petet gradielman li pe perdi so lavi. Wi, wi, li kapav. Donk, lerla ou pe trouv zis so, ki li pa pe rann ou travay kouma bizin, ou pe trouve ki pe anpes li fer sa kouma bizin. Donk, sa se, sa bann sitiasion la ki lezislater, li pa kapav reflesi tou. Donk, me mintnan, nou pe trouve, kan nou get bann ka, kan nou fer bann investigation, kan ou koz ek dimoun dan lavi toulezour, realize ki ena boukou ankor ki bizin mete dan lalwa. Donk, nou bizin reget nou bann lalwa, e biensir, kifer enn Disability Act li inportan. Kone, enn dimoun, li bizin kapav viv dan ladignite, li bizin kapav, kan li leve gramatin, li kone ki, pe inport ki arive, li kapav al tap laport, li ena rekour legal. Ou kapav dir mwa, wi, be dan Moris, ninport ki dimoun kapav al fer li. Me selman, kan ou kre enn lalwa ki dir ki, vwala, ou gagn drwa fer sa, sa dimoun la, li empowered. Li kone dan so latet ki mo drwa sa. Personn pa kapav dir li otreman. Donk, o nivo lalwa osi, o nivo nou bann lalwa, nou ena enn gro travay a fer. Vwala, e Danisha, mersi ki ou finn akord nou ou letan, parski nou kone, anfin, boukou metie, ena boukou presion dan travay, ena boukou travay, e nou remersie ou, Non, c'est un plaisir. Au nom de Global Rainbow Foundation, de Parsou, de Armoogum Parsooramen e de tout lekip. E la, nou pou antam la segonn parti de not emision Ou pa tousel, JRF avek ou. Donk, nou espere ki, efektivman, depi enn bon bout tan, nou pe fer bann lemision isi, lor Disability Bill, e JRF inn mem fer, inn mem ekrir enn draft. Inn mem ekrir enn draft. E mo pa tro konpran. Mo pa pe kritik personn, hein. Mo, Dieu sait ki mo pa pe kritik gouvernman. Donk, mo pa konpran, mwa, me kifer, ki rezon ki pe tarde koumsa? Pa dir mwa bizin sanz konstitision, zot tre for lor sanz konstitision. E mo pa trouve ki lopozision, si bizin trwa kar, lopozision pa pou front enn lalwa, enn sanzman dan konstitision ki pou rann lavi bann personn an sitiasion andikap mie, ki bann lalwa kouver tou sa bann loopholes ki nou fek dir, ki lor pansion. Mo pa'nn koz pansion ki determine par enn panel medsin, ki dir ou 60 poursan ou 58 poursan. Se enn lot gro problem, sa. Se enn lot gro problem. Se enn lot gro problem, si nou rant ladan, ena li, sa, se enn aberasion. Parski an fet, zot ti bizin pa get li dan medical aspect, ena enn dimoun pa kapav 3 mwa avan, li disable 60 poursan, 3 mwa apre, li nepli 60 poursan. Non, me sa, se enn lot zafer. Donk, mersi boukou, Danisha, be, bonn zourne ou bonn demi-zourne. Mersi a ou, e mo reponn a ou kestion, parski ou dir, anfin, se pa enn kestion, se enn obzervasion ki, enn fwa ou pa konpran kifer. Mwa, mo dir ou, ena enn sel zafer, enn met mo, se lavolonte politik. Exactement. Donc, il y a pas de volonté politique. Il faut avoir la volonté politique. Donk, nou pou gagn letan revinn lor Disability Bill, nou bann oditer, oditris, ou plito bann internot ki swiv nou lor Facebook, e nou, semenn apre semenn, nou pe fer enn demars pou ki nou gagn omwin enn ziris ki pou vinn explik enn laspe. Zordi nou gagn Danisha Soornam e petet dan lasemenn prosenn ou dan enn kinzenn de zour, nou pou revinn lor bann laspe de diskriminasion, bann laspe de inaccessibility. Kouma dimoun koz aksesibilite, vinn zis enn batiman ek enn ranp. Ena tou sort kalite aksesibilite, lanplwa, lekol, ledikasion, lasante, et cetera. Kouma ou dir mwa, li pa'nn kapav rant dan night club. Me pa parski li ena enn andikap, li pa gagn drwa. Li pa gagn drwa rantre. Li excluded from, kouma apel sa? From enn night club. Wi. Lot zour, mo al dan enn zardin botanik. Be nou pe mars pase, nou pe gete bann ti zanfan, tousala, nou ti amenn zot. Be sa mo pe gete partou. Pena okenn fasilite pou enn zanfan an sitiasion andikap, ni pou enn paran ki an sitiasion andikap, ki amenn so zanfan dan sa zardin la. Me pourquoi il ou elle, l'enfant, n'a pas le droit que les autres pour enjoy sa zoli latmosfer, sa zoli, li tre bo enn zardin botanik. Me malerezman. Me pa ke, Bhai Habib, nou pa bliye nou enn lil, nou antoure ek lamer. Al gete komie paran pe kapav amenn zot zanfan ki an sitiasion andikap a lamer. Li pa ti bizin difisil, sa. Sa, se enn zafer ki de long dat. Wi, lamer, nou ti bizin kapav fini fer bann aranzman. Dan lezot pei, inn fer li, hein. Mem lor laplaz, ena bann pei kot lor laplaz, inn fini idantifie bann plas kot ou kapav vini ek ou wheelchair, ou kapav ena akse delo ase fasil. Wi, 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 wi. Voilà, Danisha, merci encore une fois et à la prochaine. Mersi a oumem. E bonn kontiniasion. Merci beaucoup. Ale. Kan ou lor enn fotey roulan, pa tou landrwa ki vinn aksesib pou ou. Li vinn difisil pou ou kapav fer ou bann prop asa, sirtou si letablisman la pena laranp. Me dan Super U, mo gagn lapriorite pou pas a lakes. Mo ena enn kadi spesial kot mo kapav poz mo bann asa e mo ena enn lespas parking rezerve. E sirtou, so bann reyon ase larz pou permet mo fotey pas ant zot. Dan Super U, akoz so aksesibilite, mwa antan ki enn dimoun an sitiasion de andikap, mo santi mwa valorize. Kan ou lor enn fotey roulan, pa tou landrwa ki vinn aksesib pou ou. Li vinn difisil pou ou kapav fer ou bann prop asa, sirtou si letablisman la pena laranp. Me dan Super U, mo gagn lapriorite pou pas alakes. Mo ena enn kadi spesial kot mo kapav poz mo bann asa e mo ena enn lespas parking rezerve. E sirtou, so bann reyon ase larz pou permet mo fotey pas ant zot. Dan Super U, akoz so aksesibilite, mwa antan ki enn dimoun an sitiasion de andikap, mo santi mwa valorize. Non, non, li pou, bann la pou vinn. Rebonzour, bienvenue sur DRF Web TV. Nou pe antam donk la segonn parti de nou lemision Ou pa tousel, DRF avek ou, enn emision sak merkredi de 10h30 a midi. E depi kelke tan, ou finn remarke, nou koup lemision an de e nou ena de invite ou nou koz de tem diferan. E la, mintnan, apre ki nou koz avek Danisha Sonam, avokat, e lor Equal Opportunity Commission, nou koz lor bann diskriminasion ki bann personn an sitiasion andikap sibir, e nou pe akeyir donk madam Simla, ki e la maman de enn anfan otis. E vandredi, dan lemision isi mem, lor lasante, bann dokter spesialis vinn explike se kwa lotism, e nou pa pou rant dan sa bann tip de detay la, parski la nou ena enn maman avek enn anfan de 6 an, enn garson, nou pou koz ar li, nou pou demann li, be, koman elle vit, koman li viv avek enn anfan otis. Donk, madam Simla, kan ou'nn kone, Dabor, bonzour. Bonzour, misie Habib. Bonzour. Kan ou'nn kone, enn dokter inn diagnostike ki ou anfan, ou ti garson, li enn otis. Kan ou'nn dekouver sa, kan bann la inn dir ou sa, enn medsin inn vinn trouv sa, inn dir ou sa, ki laz li ti ena ler la? Non, an verite, pa enn medsin. Mo garson, mo ti pe travay lekol antan ke prof. Mo ti amenn mo garson avek mwa lekol. Kan mo'nn amenn mo garson lekol, lerla se la direktris mem dir mwa, "To kone Simla, to zanfan ena enn problem." Kisannla ki dir ou sa? Direktris lekol la. Enn lekol normal, enn lekol normal, parski pa enn lekol SEN, pa enn specialized education need. Parski mwa mem, mo ti pe travay laba. Antan ke sa, mo ti pe amenn mo garson, li ti ankor inpe peti. Mo ti pe travay profeser. Kan mo'nn al, lerla mo madam la dir mwa koumsa, "To kone, to bizin amenn to zanfan al lopital, pran papie tousala pou dokter." Lerla mo dir li koumsa, "Me li pe paret normal." Mo pa pe kone mem, e kan mo al amenn li randevou, dokter pa dir nanye. Me zis li enn zanfan, li epilepsi osi. Li pa selman otis, li epilepsi. Donk, taler nou vinn lor la, madam, la nou pe koz kan ou finn kone par enn medsin ki ou garson, li otis. Sa se inpe fake, sa se inpe fake sa. Kan mo'nn amenn li fer enn diagnostik. Ki laz li ti ena lerla? Savedir 6 an. Pardon? 6 an. Se 6 an, se a 6 an ki'nn dekouver ki li... Savedir, bon, lane dernier sa, se 5 an edmi, 5 an edmi plito. Se lerla ki ou'nn dekouver sa? Wi, wi. Ah, dakor. Me mo kestion mintnan, be depi zanfan, li ne, apre li'nn grandi, li'nn ariv 5 an, 5 an edmi. Be ki bann sign ki li ti ena, ki bann sinptom ki ti vizib, ki li pa parey kouma bann lezot zanfan, ki li ena enn problem, pa kone ki nom pou apel li alepok, me ou pena bann sign, ou pa remark bann zafer? Non, li paret, koumadir, enn zanfan ki bizin al special school, parski ti inpe retarde. Ki normalman, li enn zanfan ki marse mem dan tar. Li marse dan tar, savedir 2 an, koze osi li koz dan tar, e la osi li pa fer bann mo ki ou konpran. La osi li pa fer bann fraz exak, sipa li pou bizin kelke soz, li ti pe pwint ledwa, li ti pe montre avek bann sign. Touletan li montre mwa, si li anvi enn zafer, swa li al pran li. Si li pa pe kapav explik li, li al pran li. Li pe gagn fin, li al pran manze la. Ou konpran? Li pa, koumadir, pou demande, pou koze mem, li pa ti pe koze mem. Li ti inkiet mwa lerla boukou, kan li pa koze. Lerla, kan mo pe amenn, lerla, mo'nn avoy li lekol normal. Li ti al enn lekol normal avan. Wi, zisteman. Zisteman, please. Mo kestion, se, a laz de 5 an, 5 an edmi, ki bann medsin inn diagnostike ki ou lanfan, enn anfan otis. E mo lir dan boukou de ka, e omwin a laz 2 an, 3 an, zot detekte sa, hein, nou bliye sa, dan ou ka li 5 an, be 5 an edmi. Be kan li'nn ariv so laz pou li al maternel, pou li al pre-primer, ki manier ou'nn fer? Pre-primer, se sa, mo'nn met li lekol normal. Mo ti... Non, me ou bizin atann mwa poz kestion. Wi. Donk, zisteman, ki ou'nn fer? Mo'nn amenn li lekol. Dan lekol normal, lekol gouvernman. Enn lekol primer pou tou zanfan. Gouvernman, pre-primer. Li pa ena specialize. Non, non, li pa ti specialize. Lerla dan lekol la, lerla bann profeser la dir mwa, ou kone, be, ou pou bizin met ou zanfan dan enn special school. Laba, mem dan maternel la mem, mo'nn fini avoy li enn, savedir enn 6 mwa. Apre, lerla, mo'nn fer enn lot demars, parski mo zanfan pa pe adapte. Li pa asize, li res marse. Li pa konpran ki, koumadir, li bizin asize pou zwe, pou soz. E se pou sa, lerla, mo'nn oblize met li enn special school, parski special school, se mie. Me kan ou'nn met li dan special school? Be apre, kouma li finn fer 6 mwa lekol gouvernman normal. Sa, li finn fer dan pre-primary. Pre-primary, hein? Pre-primary, normal. Lerla ki laz li ti kapav ena lerla? Be, ti ena, savedir, lekol ti pe pran zanfan 3 an. 3 an, 4 an, 3 an. 3 an, e lerla, 3 an edmi. Ou'nn tir li depi sa pre-primer la, apre 6 mwa. Wi, lerla mo'nn met li dan special school. E avoy li dan enn lekol spesialize? Wi, lekol SEN. Savedir special need education. Wi. E special education need. Wi. E laba ti bizin peye? Non, li pa peyan. Sa osi gratis? Sa osi se gratwit, li pa peyan, me la osi nou gagn transpor, vinn sers li, vinn kit li, tou. E li, apre kan li'nn ariv laz pou li rant dan primer, laz 5 an, e li'nn kontigne res dan special, wi, li'nn kontigne, li pa'nn al dan primer avek bann lezot zanfan. Non, parski li ena boukou retar. Donk, li pa kapav ratrap sa. Li pa pe kapav ratrape. Li ena tro boukou retar, me kan ou get li, li enn zanfan 6 an, me malerezman, ou kapav trouv li enn zanfan 3 an edmi. Li donn nou enn zanfan 3 an edmi. Be dan sa lekol ki li ale la, wi, Special Education Need, SEN, kouma zot apel sa? SEN. Ena bann zanfan ki ena bann lezot form dandikap, e ena bann lezot zanfan otis, ena lezot zanfan ki ena bann lezot tip dandikap laba, kouma li ete laba? Anfin, kot li, mo pa tro kone konbien zanfan otis, me ena sa lekol la, special school la. Wi, se sa, ena tou seki ena bann zanfan, ena bann andikap mem. Bann diferan tip dandikap. Exakteman, bann fizik, mantal, wi, intelektiel. Wi, me selman zot, ena ki, koumadir, kapav fer klas osi normal. Zot konpoz zot siziem tou. Dan special school need osi, bann la konpoze lexame, pase anplis de sa. E la, li ena 6 an, hein. Wi. E kan li al lekol, Ou dir mwa, apartir laz 3 an, li koumans al maternel, primer. E kan li al lekol, li zwenn bann kamarad, li zwenn bann zanfan, e dan enn lekol senn, li zwenn bann zanfan ki ena enn ou lot tip dandikap. Ki manier li konport li, ou bizin gagn bann la bizin rakont ou, mem si ou pa laba. Wi. Ki manier li konport li avek so bann kamarad de klas, seki dan mem klas ar li, dan mem lekol ar li? Ki so tip de relasion ek zot? Sa la, sa, mo pa pou kone, me parski... Non, me personn pa'nn dir ou nanye, bann profeser pa'nn dir ou nanye. Wi, li zwe. Bann instititer pa'nn dir ou nanye. Li zwe, li zwe avek zanfan, li soz avek zanfan, me selman trwa kar letan, li kontan tousel plito. Li kontan zwe tousel. Ah, li kontan. Li plis, egzak, wi, li kontan so bann zafer tousel. Li mie dan so lemond pou li koumsa. Trwa kar, me li interact avek bann zanfan, me li, etan done ki li kontan pli bann gran ki li. Ah, li pli adapte avek le gran. Wi, li pli adapte avek bann gran. Bann pli tipti ki li, li pa tro kontan. Non, non, li pa pou sa. Si li pli gran, li pou kapav, li pou adapte. Donk, nou sorti devan lekol, e eski, anfin, nou, avan nou sorti devan lekol, ena enn kestion. Bann responsab de sa lekol senn, wi, bann ki instititris ou bann dimoun ki akonpagn bann zanfan an sitiasion dandikap, et cetera. E ou gagn pou koz ar zot detanzantan? E eski bann la dir ou kiksoz detanzantan? Non. Eski bann la donn ou pa enn rapor ekri, me zot dir ou, zanfan la pe fer enn progre, zanfan la, li ankor pa pe kapav fer tel zafer? Eski ou gagn enn dialog ar zot? Anfin, fode mwa mo demande. Si ena kelkesoz, zot dir mwa telefonn dan biro, fer kone. Dir dan biro. Me antan ki enn semenn de sela, mo'nn al zwenn so OT, OT la, wi, li kontan, li, kouma dir, li get sa zanfan la, li bien get li. Mo pa pou kapav dir non, me limem, li dir mwa, apre 3 mwa, lerla li pou refer enn evaliasion. Li bizin, sa mo garson, li bizin fer sa, li bizin, kouma dir, li bizin akerir sa. Kouma dir, nou pou bizin met li lor enn, kouma dir, 3 mwa. Nou pou gete ki li kapav fer. Antan ki enn zanfan, li ankor pe port kous la. Ou dir mwa koumsa ki ena enn transpor ki vinn sers li lematin, e sa transpor la vinn kit li lapremidi, wi, e le sofer ou so ed-sofer, le sofer ek so asistan, wi, e dan vann, e zot osi pa dir ou nanye, non, pa fer repros, me zot pa dir ou okenn zafer ki zanfan la, li koumsa, li koumsa. Zot pa dir ou nanye. Non, zame zot pa pou dir. Zot dir mwa, si ena kiksoz, vinn lekol. Savedir zot dir ou vinn lekol. Wi. Me ou bizin al lekol pandan sa letan la? Wi, wi, mo'nn ale. Plizier fwa? Plizier fwa, de fwa, trwa fwa, mo'nn fini ale dan enn semenn. Me ki repros bann la fer ou? Ena fwa, kouma dir, mo al enn kout sirpriz, ki, kouma dir, mo al gete. Parski mo pa kone, mo garson, li pa koze. Li pa pou vinn dir mwa ki li'nn fer alamezon. Ou konpran? Kan mo pou demann li, ki to'nn fer la, ki to'nn fer, ki mis inn fer, ki profeser inn fer avek twa, li pa pou dir. Me lerla mo pou detanzantan, me letan ou al laba, ki bann la dir ou? Par exanp, hein, mo pa bizin donn detay. Me atann, avek so profeser, so profeser get li bien. So profeser, se enn misie, me li get li bien. Wi, wi, fransman, li asiz ar li, li montre li. Parski enn, de, trwa fwa, mo gagn enn, so profeser, si ena enn kiksoz, li pou kapav fer mwa kone. E si mwa osi, mo ena enn zafer, lerla mo bizin telefonn biro, lerla pou pran enn randevou, ouswa si mo pe al par lot kote, lerla mo pas enn kout lekol. E enn lot kestion, nou ti pe koz so relasion avek so bann kamarad de klas, bann kamarad ki swa zot ki inpe pli tipti, swa zot mem laz, swa zot inpe pli gran, ou'nn reponn mwa. Me ki so relasion avek bann lezot dimoun, adilt, adolesan, ki so relasion sosial, mo le dir? Wi. Eski li sosialize rapidman? Eski enn dimoun ki li pa kone, enn ti moman li fini alez ar dimoun la, oubien li touzour res ferme e li pa socialize rapidman? Non, li enn zanfan ki bien sosialize, li al avek tou lemonn. Ninport ki enn inkoni si vini, li kapav al ar li tou. Li koumsa. Li pa enn zanfan ki res dan enn kwin, non. Li bien sosialize, ninport avek kisannla li ale. Li fini bien adapte avek kelkin. Si dimoun mem pou koz ar li, pou trap so lame, la li pou ale la. Li koumsa. Ah, wi. Me ou, kan ou explik li ki li kapav sosialize, enn dimoun kapav trap so lame, me li pa bizin al ek enn lot dimoun kit lakaz ale. Non, li pa pou konpran. Ou deza explik li sa? Be li pa pou konpran. Si mo pou dir li, li pa pou konpran sa. Li pa pou konpran ditou. Non, li pa konpran, non, li pa pou konpran. Me kouma ou kominik ar li? Mo kominik ar li, mo koz ar li normal. Mo dir li, ou koz ar li kreol? Wi, mo koz ar li kreol, me selman li, li pa koz kreol ditou, li koz zis an angle ar mwa. Wi, me li reponn ou an angle. An angle. Me li konpran kreol ki ou pe koze. Li konpran kreol. Enn de mo, li dir kreol. Si ou pe koz enn zafer, li pou... Me li koz angle. Wi. Me kouma li koz angle? Kot li'nn aprann koz angle? Mo pa kapav dir ou, me par limem, li koze. Me ou kapav koz kreol, li kapav reponn ou an angle, parski semenn dernie mem, mo'nn al get so profeser OT a lekol, lerla li dir mwa, kouma mo ti pe panse li koz kreol, alor li dir mwa non, li koz zis an angle. Li koz zis angle. Li servi zis angle, me dan lekol, li servi zis angle, pa koz kreol ditou. Me li ekrir? Li pa kapav ekrir. Li pa kapav ekrir. Li pa kapav ekrir. Li pa ankor kapav ekrir okenn alfabe, nanye. Li pa kapav, parski li ena... Tou sa zour li la dan lekol depi laz 3 an. Li pe fer zis gribouillaz la, reye, sa li kapav. Me pou atrap enn kreyon, li difisil pou li. Li boukou difisil, parski li ena enn tremblers tou. Me kan li koze osi, li koze fluently oubien li koze, li kas-kase, li kas-kase. Kas-kase. Li pa, wi. Selman enn kout li kapav dir ou enn mo an angle bien. Li kapav fer enn fraz ar ou. Me ou pa kone kot li'nn al aprann sa angle la? Non, non, non. Kikenn bizin montre li? Non, mo pa montre li, mwa, mo koz kreol. Personn pa montre li. Nou koz kreol. E li resi kapte angle la, hein? Wi, tou dimoun koz kreol. E dan klas osi, li koz angle ek mis? Be, se sa, avek so profeser. Se an angle mem, mo demann zot lot zour. Mo dir zot, parski avek mwa, li koz, de kout, li pa koz kreol. Hein. Li, si li anvi enn zafer, li pou al pran li. Me li konpran selman. Me li extra konpran. Li konpran tou seki ou dir li an kreol. Wi, wi, tou seki mo dir li an kreol. Me zis ki li, li pa koz kreol. Wi, li pa koze. E li get televizion? Li gete, li gete televizion. Me bann televizion la, li gete bann, an franse. An franse, mo met tou, li get indien, li get tou. Me li konpran franse la osi? Wi, non, franse, li pa tro ale. Li pa, li pa. Pou mwa, mo met bann zafer franse. Oubien rod bann fim ki an angle. La, si mo pa mete, li mem, li alime, li mete. Ah, li mem, li met so... Li konn met televizion, si li ena gagn remote. Li kone ki chaîne li bizin gagne. Non, me kouma li met televizion, li gagn YouTube direk, li konn mete YouTube lor televizion, li mem li mete. Me kan mo met franse, li pa dakor. Parski li pa, li pa, li pa le, li pa le adapte, li pa le. Wi. E bann liv, par exanp, e bann ti liv, bann ti liv ki bann zanfan kontan, wi, e li an angle, bien souvan, ena desin ladan. Bann liv zanfan, kouma dir. Li lir sa? Li pa kapav lir, li zis get zimaz. Li get zimaz. Li get zimaz. Ah, taler la, ou dir mwa li pa kapav lir, pardon. Savedir li get zimaz selman. Wi. Me kan li pe get bann zimaz la, e ou get so figir, ou ki, so bann reaksion, kan li... Wi, mo poz li kestion, mo dir, be, ki li pe fer, li dir mwa. Li dir mwa bann zimaz la, se kwa, se kwa. Donk, li, mo pou poz ou enn kestion, hein. Mo poz ou enn kestion. Boukou dimoun dan lemond antie, mo pe fek lir yer swar, ou plito, preske yer apre minwi, mo pe get bann resers lor internet, bann dimoun, tre pe dimoun dan lemond antie kone ki vedir lotism. Dayer, la Journée mondiale de l'autisme inn koumanse il y a quelques années seulement. E la, zot inn fer li vinn le mois de l'autisme. La, avril, le 2 avril, c'est la journée de l'autisme, et le mois d'avril, c'est le mois d'autisme. Kan ou dir ou, enn bann dimoun ki ou zanfan gagn otis, ou enn zanfan enn otis, ki ou zanfan li soufer lotism. Me bann dimoun, zot konpran ki ou pe dir zot? Eski bann dimoun kone ki ete sa? Kan ou koze ek enn dimoun, ou al kot enn fami, ou zanfan la kapav pa ou, madam demann ou nouvel ou zanfan, sipa ki, me ena bann dimoun kone se kwa lotism, kan zot koz ar ou? Non. Non. Boukou pa kone, parski zot dir mwa ki ete sa. Lerla mo dir zot, zot rant lor internet, lerla zot rod enn kout, ki sa vedir, ki so meaning, lerla zot pou konpran, enn zanfan otis ki ete. Boukou pa kone. Boukou dimoun pa kone. Boukou, boukou. Non, se pa enn zafer zis dan Moris, sa, hein. Wi, wi, se... Mo lir bann rapor, an Frans, an Angleter, partou, ena enn problem de konpreansion de lotism. Wi. Dayer, zot inn fek koumans sa zourne mondial la, l'OMS. E l'OMS inn fek inklir lotism dan so lalis de andikap. Inn fek, fek. Taler la, nou ti pe koze e nou ti osi pe koz, mo lir sa dan bann rapor, zot dir ki ena enn zanfan otis, li kapav devlop bann lezot maladi set fwa si, hein, parski bann la dir lotism pa enn maladi, me li kapav devlop bann maladi kronik, seki nou apel komorbidite, e ou garson, eski li ena bann lezot, li ena pa lezot, me li ena bann maladi kronik? Anfin, li enn zanfan, li epilepsi osi. Li epilepsi. Li epilepsi. E li gagn sa souvan? Non, li pa'nn gagne, li pa'nn gagn sa, me selman zot diagnostik, zot trouve, kan li'nn fer tes, zot trouve li epilepsi. Li ti fer tes, kan li ti piti, li'nn fer tes. Me selman ziska ler, zame li'nn fer soz. Me apre, li lor Li pa gagn kriz, kouma nou dir, Non, non, depilepsi. Non, non. Kot li tombe, li, Non, non, li pa gagne. Me kouma ou kone li ena epilepsi? Dokter, Dokter, wi, dokter sertifie, parski li ti al fer EEG pou latet. E eski ou al souvan, ou ena bann randevou souvan a lopital? Wi, li enn zanfan ki swivi parski li gagn medikaman. Zisteman, le swivi la, li fer kouma? Sak 3 mwa, hein, sak 3 mwa. Sak 3 mwa. Sa vinn kat, sink fwa par an. Savedir, non, li fer so pediat osi, plis li fer enn sikiat osi a lopital. Ah, li al lopital, si li gagn pediat, plis li gagn enn sikiat. Wi. E li lor medikaman? Li lor medikaman. E sa bann medikaman la, ou gagn li dan lopital? Wi, lopital mem. Tou ou gagn dan lopital? Wi, wi. E bann medikaman, li ena bann lefe, li fer bann lefe pozitif lor lanfan, e li vo lapenn pran sa bann medikaman la? Me se sa, mo ti pe anvi arete, mwa, lerla dokter, so dokter dir mwa, non, pa arete. Parski si mo pou arete, atansion, li al fer kriz. Me selman zame li pa'nn fer. Sinon, li pou kontigne gagn epilepsi, li pou al gagn, li pou al devlop bann... Wi, atansion, exakteman. Me lerla, mo ti aret done. Enn moman done, mo ti arete. La, mo bizin, on and off ki mo done, selman bizin donn li ler lor ler. Si mo pe donn 7 er gramatin, li 7 er tanto, mem ler. Donk, nou ti pe koz taler la, bann maladi kronik ki enn otis kapav gagne. Mo fek lir dan enn rapor an Frans, e rapor la, li aplik pou lemond, ki lor kat anfan otis, ena trwa garson, enn tifi, me selman li met enn not ki diagnostik pa ase devlope, mem an Frans. Diagnostik pa ankor bien devlope, seki fer ki le sif enn, trwa lor kat, li kapav pa reel. Me selman se bann sif ki zot ena. E nou vinn lor lanfan. E mo'nn trouv enn zimaz ki mo'nn trouv lanfan ti pe zwe, li ase bien portan fizikman, mo le dir, e li ena kit problem de, apar so epilepsi, li ena bann lezot problem, par exanp, de mobilite, li, mo pa kone, eski li ena kit problem de mobilite, eski li kapav bouze, eski li kapav par limem otonom pou li kapav sorti la al tel plas, anfin, sorti la al laba, e kouma lasitiasion ete pou li? Anfin, pou li, li enn zanfan ki pa res an plas, normalman. Wi. Li enn zanfan ki zis res marse. Mem dan klas, mem alekol, partou li res marse. Li ena zis enn problem ki li pa kapav monte. Bann leskalie, le problem. Pou li, leskalie. Wi, mont loto, mont dan van, mont dan loto, mont leskalie. Kouma dir? Sinon, li kapav marse. Sinon, li normal, li marse, li galope, tou. Me zis ki li pa kapav enn oter. Exak. Pou li monte. Mont enn peron. Mont enn, exak. Pou mont lezeskalie. Lerla sa pou li enn difisil. Pou mont dan bis mem, mo ti pe gagn problem avek li, kan mo ti pe amenn li dan bis. Wi. E mo'nn lir inpe rapidman yer, e mo'nn koz ek sertin dimoun, e zot dir mwa ki enn de bann zafer ki tre devlope dan enn anfan otis, alor ki lotism, se enn problem de devlopman di servo, enn devlopman, enn problem de nerodevlopman, kouma zot apel sa. Eski li, li ena enn tre bon memwar, kouma mo lir kelkepar, ki bann otis, zot ena bann memwar fantastik, zot kapav rapel bann zafer, zot kapav fer enn lalis non, eski ou zanfan, ki ena 6 an, e kel e, mo kapav dir, so kapasite de memorize, de rapel, donn nou enn ti kou, explik nou sa enn kou. Anfin, pou mwa, memwar la, pou li, li bien, bien malin. Si li gard enn zafer enn plas, la, li pou al li kapav vinn al lekol gramatin, lapremidi li vini pou rod li laba. Li kone kot li ete. Li vinn fer Non, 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 direk li al laba mem, li al sers so bann zafer. Li kone tel plas ki gard sa, li pou al rod sa laba. Savedir, li ena enn memwar ki... So memwar for, me zis ekrir ki li pa pou kapav ekrir. Ekrir ki li pa kapav la. Ziska mintnan, se lekritir, ekrir la, me difisil la. Me peti a peti la, se mem so OT pe pran boukou pasians, pe koumans fer, nou fer li ekrir, nou pe koumans an ekritir la. Pou li fer enn ron mem, li pa pe kapav la. Pou li fer enn tre mem, li boukou difikilte avek pwintiye. Donk, si li pe ekout enn zafer lor radio, ou lor BBC an angle, parski li kontan angle, e li pou retenir sa bien lontan. Wi, sante, li kapav sante. Li pou rapel sa, li. Selman si ou pou dir li sante, li pa pou sante. Fode sa vinn dan li, li kapav asize enn kout, li pou sant par limem. Hein? Ou pou koz ar li. Enn ler li asize trankil, li sant sante tou? Wi, wi, li fer. Me selman kouma ou vini, li pou arete? Non, li kapav pe kontign so sante, me selman si ou pou dir li sante, li pa pou sante. Ah, li pou swazir seki li, li anvi, seki li, li oule. Donk, li ena enn sertenn lotonomi, enn sertenn lindepandans de swa. Li swazir li. Wi. Me se mem ki, anfin, mo les li. Donk, li paret ki ou bizin, ou lakaz, li bizin dan enn manier ki li o rez-de-chaussée, ki li pa bizin tro boukou peron, li bizin pena letaz. Okontrer, li ti bon si ena peron ki fer. Lerla li ti pou monte, desann, li ti pou fer sa mouvman la. Lipie la ti pou large, me malerezman... Me ou pa'nn al get personn pou sa lipie la ki fer li kapav marse, tann mwa bien. Li kapav marse, li kapav mem galoupe, ou'nn dir mwa. Wi. Me sepandan, li pa kapav mont enn peron, li pa kapav mont enn leskalie, li pa kapav mont dan enn vann, dan enn loto, parski li ena enn oter koumsa. Wi. E ou pa'nn al get enn medsin, enn fizioterapet? Me dan lekol mem ena li, dan so lekol mem ena. Pardon? Dan lekol mem kot li ena montre, a monte tousa. Me zot pa pe... Me petet zot fer, mo pa kapav dir ou, mo pa pou kone. Me ou pa demann bann la? Be si ou pou demann, non, sa se, ou kone, ou bizin pran randevou avek OT, speech, li koumsa laba. Lekol laba kan ou ale. Ou pa zwenn zot tou ansam sa. Sakenn ena zot zour. Non, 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 me ou tousel, mo le dir. Mo pa pe dir devan tou bann paran. Ou pa'nn al demande eski li pe fer progre, ou mem kan li vinn lakaz, ou pa trouve, sipa mont lor enn peron, lor enn oter, e ou pa trouve sipa li pe progrese ou non? Non, li pe, parski bann la pe les li monte dan vann la, par zot mem, kan li pe rant dan vann lekol. Wi. Non, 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 les lezot la, ou zanfan mo pe koze la. Non, lakaz ena enn ti peron, ena. Li ena enn ti ameliorasion. E li monte peron la, li monte selman, li, kouma dir, li ena enn, li ena enn perdi lekilib. Li rod fer balans, kouma dir. Wi, me selman li fer enn progre dapre ou. Wi, li fer, li monte. Donk, ena enn posibilite, si li kontigne, li kapav finalman petet rezoud sa problem la, e li kapav, an term de mobilite, so problem rezoud. Wi, li pou progrese. Sa li posib. Wi. Mintnan, mo pou koz enn size enn tipe, pa pou donn mwa detay, hein, mo pa le okenn detay, e mo kestion li sinp. Ou ena enn zanfan otis, double de enn problem depilepsi, de enn maladi depilepsi, ou bizin okip li, ou bizin res, li al lekol, ki ler li al lekol? Li al lekol de 8 er. Ki ler vann vinn sers li? 8 er. Pardon? 8 er. E li retourne ki ler? 3 er edmi, 4 er. 3 er edmi, 4 er. E dizon ou bizin sorti. E donk, seki inplike ki ou, pou lemoman, ou pa travay an deor lakaz, mo le dir, hein. Ou travay dan lakaz, me ou pa, ou fer louvraz, et cetera. Me ou pa travay dan enn lantrepriz, dan sa. E donk, kan enn kou ou bizin sorti, par exanp, la, ou vinn Petit Raffray, Global Rainbow Foundation, e si pou enn rezon ou pou enn lot, ou pe rant 4 er edmi, par exanp, kot ou. Mo dir si, hein, mo dir gro si. Be lerla, ant li arive 4 er mwin 15, ziska ou ariv lakaz 4 er edmi, 5 er mwin 15, ena dimoun ki okip li. Wi, mo'nn fini, kouma dir, ou fini fer bann aranzman. Fer laranzman avek, Donk, si demin ou al travay, wi. Si demin ou gagn enn travay, ou pe al travay, e ou ena bann aranzman pou enn dimoun kapav okip li, pandan ki ou pankor retourne. Wi. Sa li enn zafer ki ou ena sa bann laranzman la. Wi, wi. Bon, mintnan, le size le pli serye, pa le pli serye, parski enn size inpe delika. Ou pa travay, ou ena enn zanfan otis, ou pa enn mama ki ena enn zanfan, vedir enn mama ena enn zanfan, li ena bann bezwin, li pena bann special need, e kouma enn zanfan ki enn otis, ki ena epilepsi, e kouma ou fer alor? Ou pa travay, e ou ena enn zanfan otis, e mem si senn lekol ki li ale, li pa peyan, mem si ou gagn vann vinn sers li, vann la osi, li inklir ladan mem sa. Wi, wi. Donk, be kouma ou fer? Kouma ou viv? Bon. Kouma ou gagn ou reveni? Mo viv zis avek so pansion. Ou gagn enn carer's allowance tou? Enn carer's allowance avek mo garson, so pansion, se tou, pa plis ke sa. Ek sa tousel zot viv? Wi, pa plis ke sa. E li, an plis de sa, ki ena zanfan ki met kous, ki sak fwa mo fer aplikasion, Ou fer enn aplikasion pou? Mo fer aplikasion, mo fer sa, mo dezin, me li rezete. Ou fer enn aplikasion pou ki zafer? Pou so kous, pou li gagn kous, me li rezete. Ah, li, konbien kous li servi par, konbien li ariv ou, zis kous? Kous la, zis 2000 roupi. E li pa kapav, li pena okenn terapi ki kapav permet li devlop enn kapasite de retenir e al dan twalet, olie met kous. Non, me aster ki, kouma mo dir, kouma nou koze, exak, nou pe sezi dan lekol la. Lakaz. Lekol, lakaz li deza. Lakaz li dir wi pou al twalet. Lakaz li dir, dan lekol ki, kouma dir, la, dan lekol, li pa ankor ariv sa. Exak. Ena sa baryer la. Wi. Parski ou so mama, wi, donk lakaz li, gramatin tanto li trouv ou, li ena konfians ek ou, ek bann lezot, se bann etranze pou li. An ka enn kout, li kapav enn aksidan, li fer dan so pantalon, a la mezon mem. Non, me si li pe zwe, li kapav pou res an plas, li pa pousez. Donk, seki enn kous, li inportan pou li. Wi, non, se mo bizin aret li. Pou le moman, mo le dir. Wi, wi, ziska ki li resi devlop sa kapasite de, wi, pou li mem, de demande e ki li al twalet e li al fer pipi. Li demande, li demande si pou al twalet, li pou dir, lakaz li demande. Pa dan lekol. Dan lekol, li pa demande. Me sa kous la, ou bizin li kan li al lekol. A la mezon, zis sa ve dir kan li pou al dormi, mo pou met enn kous ar li, me sinon, kan lakaz, mo... Me pena, ou pa get bann medsin, pediat, pou explike ki manier kapav fer li sorti depi sa depandans? Non, sa zot pa pou dir ou. Medsin pa pou dir ou. Se sa, a lekol ki, kouma dir, zot fer sa training la. Me a lekol, bann la pa ed li, pa fer li konpran. Eski ena enn metod pou fer li gagn konfians ek sa bann profeser la, ek sa bann mis, kouma nou dir, dan nou langaz kreol, e pou ki, kouma dir, li pou dir, mis, kouma nou fer koumsa? Wi, me li pa pou. Non. Sa ve dir, bann la kone kan pou amenn zanfan twalet. Me donk, li oblize met kous, sinon li pou pipi dan so linz. Wi, be aster ki mo pe dir ou la, ki aster, ena enn semenn de sela, mo'nn al lekol, ki mo dir, aster mo pa pou kapav, li pa pe gagn kous, li inpe portan. Mo pe gagn problem lor gagn kous si pou li, parski bann kous la, li inpe peti pou li, parski li portan. Lerla mo'nn dir bann la, be, lerla nou zot pou bizin fer li fer training poti a lekol, parski fer sa. Dan tou lekol, mem enn zanfan dan lekol normal, profeser fer zanfan fer training poti a lekol. Mem lezekol normal, mem lezekol soz osi. Lerla mo'nn ale, mo'nn explik zot. Me la, enn de bann gro problem ki reste problem, enn de bann gro target, obzektif ki reste, se fer li kapav ekrir. Wi, se sa la. Si li kapav ekrir, li vinn enn bel lavantaz li pou gagne si li kapav ekrir. Wi. Parski deza ena enn bon memwar. Li memorize, li gete, li memorize, me selman si li kapav ekrir, li pou forseman enn, me ou pa'nn get personn, li pena enn speech therapy, li pena enn problem koze. Koze osi, non, li, non, li, setadir li koz angle, anfin, mo pe dir sa, mwa. Me kan li koze, li ekrir so bann artikilasion, mem an angle, li korek. Se sa, enn de kou li pou dir ou enn de mo, me ena kou li fer li enn fraz, ena kou li pou dir ou enn de mo. Li pa fer enn fraz. Donk, li ena enn problem de artikilasion, speech. Li ena enn speech, wi, se sa. Artikilasion. Wi, artikilasion. E donk la, ou pa'nn get personn pou gete ki bann mwayin ena pou fer li omwin aprann bann alfabet, mem an angle, A, B, C, D, et cetera. Be a lekol mem fer. A lekol mem. Me li pa retenir? Non, li retenir, li bien malin, li retenir bann let la. Ekrir, pa pe kapav. Ki rezon ki li pa kapav ekrir? Bann la pa'nn explik ou? Be, parski gribouyaz mem, li pa ankor kapav bien fer. Dabor, avan nou koumans ekrir, bann zanfan bizin gribouye. Dan enn fey, zot bizin gribouye, aprann fer lalign drwat, letre orizontal, letre vertikal, de ron. Lerla, koumans fer par desin. Lerla, zot pou koumans fer bann let, ekrir li koumsa. Pena okenn pediat ou okenn spesialis, bann terapis, bann terapet, speech therapist, et cetera, ki kapav ed li pou kapav, parski si li retenir bien, li kone A, li kone sa B, sa C, donk li kapav aprann ekrir. E ou, personn pa'nn dir ou enn sime, personn pa'nn montre ou enn sime ki ou kapav amenn li kot enn spesialis ki kapav ed li kas sa baryer lekritir la? Be samem ki bann la pe fer dan lekol la. Se so profeser ki pou bizin fer sa lekol. Me profeser la, li pa pena okenn Be se sa, aster li pe koumans fer, li fer ABCD. Aster zot pe montre la. Wi, aster ki li pe fer ABCD, aster. Parski tou manier, zis li pou koze bien bon, wi, li bizin ekrir. Me si li pa kapav ekrir, li enn problem. Wi. Parski ekritir la, li tre inportan. Wi. E, ben, kan pena lekol, samdi, dimans, konze piblik, oubien lekol vakans, e lerla ou resar li, enn zourne ou resar li. Wi. E la, li get on bien ou, li pena okenn, li fer ou konfians, 100%. Wi, li fer mwa konfians, parski li kontan dan so kwin. Non, non, li kontan al dan so kwin, lerla, li pa fatig mwa, li. Li pou al dan so kwin, si kan li bizin so manze, li pou dir mwa, "I'm hungry." So problem, li pou gagn fin, li pou vinn dir ou, "I'm hungry." Savedir ou kone bizin ler manze la, si pa li, kan li pou anvi bwar, si pa mo'nn fini fer so zi, mo'nn garde, lerla li pou pran, li pou bwar, me koumadir, li pa pou anmerd mwa, li. Selman bizin detanzantan al vey li, sa enn kout la, telman li res trankil. Si, koumadir, si mo pa pou al gete, atansion, li vinn fer enn betiz. Savedir ou bizin detanzantan al get li, wi, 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 mo bizin pa atann li vinn get ou. Non, non. Pa apel li, pa atann li apel ou. Non, mwa, mo bizin ale. Me li apel ou, selman li dir ou. Kan li bizin mwa, lerla li vinn get mwa. Sinon, non, sinon, mwa, mo bizin al, sak fwa mo bizin louke kot li ete, ki li pe fer. Me se enn gro travay, sa, si kan li lakaz. Wi, wi. E ou bizin ar li pandan tou sa letan la. Wi. E samdi, dimans, par exanp, pena lekol, e kan ena bann konze lekol, eski bann specialized education need osi gagn konze parey? Wi, bann la gagn konze. Zot osi gagn konze kouma bann zanfan lekol? Wi, me selman, koumadir, zot, non, kan gagn enn, non, de semenn, gagn konze, non, kan gagn konze, bann la vinn sers zanfan pou al fer terapi dan lekol. Ah. Sa gagne. Dan lekol, ena bann terapet laba? Wi, wi, bann OT, tou bann spesial, bann, koumadir, bann soz mem. Tou bann spesialis. Wi, pou zis sa mem. Non, pou otis pena. Pena. Non. Me pou otis, ki fizioterapi ena? Pa fizio, ki terapi ena? Mo pa kapav dir ou, parski mo pa ladan, mo pa pou kone. Me sa dan lekol mem. Eski ou pa'nn get bann lorganizasion, bann ONG ki'nn kree par bann paran ki zot zanfan ti otis? Ou kone, ena bann lorganizasion, ONG? Mo pa ti tro kone, me gouvernman la, hein. Wi, mo pe koz lorganizasion non gouvernmantal, li, non? Mo pa ti tro kone, me aster ki, koumadir, mo pe bizin avek, okontrer, Darshini, Keshni Boudou, li va pran, li pou ena ou nimero telefonn, zot a get enn ti kout dan ki fason li kapav met ou an kontak avek bann organizasion non gouvernmantal ki okip inikman de bann zanfan otis. Dakor. Lerla, petet, kapav ena bann koudme ki bann la kapav donn ou. Se sa. Parski, wi. E donk, kan li sorti lekol, li rant lakaz, bann la fini kit li, ou pa la. Par exanp, fer koumadir zordi, mo dir fer koumadir zordi, ou pa resi rant 3 er, 4 er mwin 15, 3 er edmi, e li, sa zour la mem, zordi, li fini rant lakaz 3 er edmi. Ena enn lot dimoun pou okip li, il est vrai, eski li pa rod ou, li pa an koler, petet enn mo inpe, li kapav fristre, li kapav ena enn desepsion ki, dimoun ki li pli santre, lor lekel li pli santre, se ou. E ou deza arive konpran ki kan ou pa la, e li, li vini. Wi, li rod mwa, li rod mwa. Li rod mwa, apre lerla, li adapte ar zot tou. Telman li enn zanfan ki al avek zot tou. Sa dimoun ki pe okip li la. Wi, telman li abitie avek tou dimoun la, me sa, li, lerla mo pa gagn problem pou mwa. Lerla, kouma dir, kan ou vini, lerla. Exak. Si, kouma dir, mo ena pou sorti, mo osi pa enn, mo kit li, mo ale, mo kapav al fer mo travay, mo alez, mo vini. Mo san traka. Parski li abitie avek, kouma dir, li pa enn zanfan, kouma dir, pou... Savedir ou enn santral, ou enn figir santral dan so lavi, kouma dir. E, evidaman, hein, evidaman. E nou pe ariv ver lafin de nou lemision, efektivman, e nou bien kontan ki ou finn vinn temwagne, e nou finn fer letour di problem, e ou ena kiksoz pou, parski ena bann dimoun ki pe ekout nou an se moman, an direk, ena bann lezot dimoun ki pou ekout nou an difere, setadir inn anrezistre lor Facebook, zot pou ale, zot pou gagn lemision la, exakteman. Ou ena kiksoz ki ou dir bann dimoun, bann paran, e ki ou ti pou dir zot? E si, kouma dir, ki kiksoz ki ou ti kontan dir zot? Bann paran, bann zanfan, e bann dimoun, bann politisien, e ki ou ti pou demann zot? Ki ou ti pou dir zot? Ki mesaz ki ou ti pe anvi nou terminn sa lemision la, ou donn, ou ki mesaz ou? Non, antan ke mwa, ki, kouma dir, mo dezin dan ledikasion, mo dezin, kouma dir, zis, kouma dir, mo pe anvi, kouma dir, pou re-al rod enn travay, me se, mo dezin dan la MAI, mo dezin dan tou, me si mo gagn travay. Ou dan pre-primer? Dan pre-primer, pou mwa, li pou enn plis, parski mo dezin travay ar zanfan, mo dezin kone, se 25 an experyans mo ena alekol, ki mo'nn travay dan bann lekol, ki, kouma dir, dan enn lekol bien renome dan Curepipe, an tou le ka, me si, kouma dir, ena kikenn, si mo resi gagn, si kikenn pe ekoute, si kikenn si pe bizin profeser, si mo dan le sant, bizin enn mis, kouma bann la dir. Enn mis lekol, dakor, wi. Mis, seki lontan nou ti apel ti lekol, e anfet, se bann pre-primer. Wi. Maternel, pre-primer. Aster nou dir li enn educator, me antan ke sa, si, kouma dir, mo trouve mo Voilà, e sete donk madam, ou ena kiksoz pou azoute? Non, non. Li bon, la? Se tou. Wi, sa va. Donk, nou ena madam Simla, la maman d'un enfant, d'un garçon de 6 ans. E nou finn invit li dan nou lemision, la seconde partie de nou lemision. Dan premie parti, nou ti koz avek Danisha Sonem, ki avokat, ki li, li koz ar nou Equal Opportunity Commission, li koz ar nou lor diskriminasion, e li finn koz ar nou lor Disability Bill, et cetera. E nou remersie donk madam Simla, ki li finn vinn dan nou lemision. Nou pe pran so bann koordone, bien sir, e li osi, li ena koordone di Global Rainbow Foundation. E donk, zot, li kapav res an kontak avek Global Rainbow Foundation e sirtou avek so selil de kominikasion ki nou ena. E dan la mezir di posib, mo redir, dan la mezir di posib, parski Global Rainbow Foundation okip de bann personn an sitiasion de andikap, dapre bann statistik, an 2011, ti ena apepre 60 000 personn andikape, dapre bann previzion, bann, pa previzion, me de bann assessment ki zot inn fer, bizin ena plis ki 80 000 personn an sitiasion de andikap, ek zot paran, si ou pran de paran, alor ou kapav miltipliye, fer ou sa, li apepre 250 000 dimoun dan Moris, preske enn kar de la popilasion konserne. E donk, nou, mwa, mo pou retrouv zot merkredi prosin pou enn lot lemision Ou pa tousel, DRF avek ou. Mo profite kanmem pou signal zot ki tanto, mo dan Top FM, bien sir, zot kone, mo travay dan Top FM. Isi, se enn kolaborasion avek mon ami Parsou. E tanto, mo ena enn lemision ant 5h30 a 7h, setadir ant 17h30 e 19h. Lakestion se, le tem se la proteksion de konsomater. E mo krwar ki boukou dimoun pou konpran ki seki nou pli bizin aktielman, se la proteksion de bann konsomater, parski li tre, tre difisil pou viv avek enn saler minimem ou avek enn pansion vieyes ou enn pansion d'invalidite ou enn pansion vev, et cetera. E li terib, lasitiasion, mo bien dir terib, e nou, lemision li pou baze lor la, mo pou ena Ibrahim Koudrat, sosiolog, nou pou ena Claude Kanabadi, ki li sekreter zeneral de enn asosiasion ki apel Consumers Eye Association, e nou pou ena Manisha Dookoonee, ekonomis, ki li pou intervenir o telefonn. Pa bliye, 17h30 a 19h, nou Hard Talk dan Top FM, bien sir. E seswar, nou pou koz lor la proteksion de konsomater. Mersi bien a Madam Simla e mersi bien a nou bann internot ki pe swiv nou. Ben, nou zwenn vandredi pou ena enn emision, bien sir, lor Global Rainbow Foundation Web TV, e lindi osi ena, e merkredi, bien sir. Donk, bonn kontiniasion, e si nou pe pas atab, bon apeti. Ale, mersi.